Ready, start. One, two, three. Hambai, chini joto media ni takhuk songno, norokno belai no hambai, tamni ba sal brum brum norok oro chini bagwi, chini joto ni lukuni bagwi kaham hamya kokthum tongmani, bises khe norokno belai no paiphlai hambai ma rwo. Chwng tini oro 12 Takarjala Assembly Constituency, YTF, Tipra Motha, TWF, TISF miliwi chini khwna 16 September, chwng khwna kaisa kotor mega bike rally khaijagwi tongo. Abo chini joto o YTF, TWF, Tipra Motha, chini Tipra Mothani wngwi bisas khaiwi. Tamni hinba chwng kwbangma jagao chwng nugo bui chwngno sao je chini movement kwrwi khe hai mungkhe amo kwrwi khe. Abo chini movement ya actually chwng kaisa chini area o chini borok rokno kwbangma samung humung paimani yagulo chwng koi phano chwng mo khwna kaisa mega bike rally khaijakna thangwi tongo. O bike rally ni start wngnai chini khwnani simi, chini Takarjala North Higher Secondary School. Aboni aro chwng chengjaknai, arono chini first gathering. Aboni pore chwng phainai Jompuijola, Jompuijola ni pore chwng thanai Khumteya, Khumteya ni pore thanai chwng Bikram Molsom, Bikram Molsom ni pore thanai chwng Chompoknagar, Chompoknagar ni pore thanai chwng Montfort, Montfort ni pore Mangkanta, Mangkanta ni pore Khumlwng Stadium, ending point a jaga no wngnai. Aboni logi chwng kwbangma bike, chwng around chini tabuk sak jora expecting more than 1000 bikes, chwng tabuk sak jora chwng je khobor mamani abo wngwi tongnai, tei chwng bwskango tamo tamo step tongnai abo chwng jotono, norok jotono sai mano, tei nokni question tong hwnkha khe norok jotono sai mannai. Chini khwna time wngkha chwng jotono oro kuthumnani 8ta ni simi chwng kuthumnai, 8ta ni simi kuthumte kuthumte chwng 10ta hwnkhe chini bike rally start wngjaknai. Khwna bike rally khlaina thang tini kebo nograi kebo kebo phaina nai. Chini oro tongnai chini local MLA, chini borom gwnang Sir Biswajit Koloi, tei oro tini bo je heto chini oro tini press meet o phai manjak phaijak, norok jotono sai mano ani yagra o tongo. Chini borom gwnang Apon Debbarma, Gabordi sub zonal ni chairman, tei chini oro ani yaksi o tongo chini borom gwnang Athakmani Jamatia, bo bo khoroksa agi chini Tipra Mothani block president, tabuk bo chini acting block president chwng uansugwi mano, jehetu committee kwtal wngya kho. Tei ani ukologo tongo chini YTF ni central ni secretary borom gwnang Biswanath, tei block committee ni secretary borom gwnang Samol, tei chini YTF ni central committee ni secretary borom gwnang Raju, tei chini oro tongo chini 12 Takarjala Assembly Constituency YTF ni president borom gwnang Bijesh. Amo hai kheno chwng kwbangma chini joto netribrindo chini Takarjala ni je leaders wngjaknai rok, je chini Tipra Mothani warriors rok, chini kwbangma TWF, Tipra Motha, YTF, TISF jotono phai khwna borok jotono manjak phainai. Kha khaio chini local MDC rok bo tongnai, obviously borok tongnai, karon omo hai bike rally rogo chini joto leader rok no, chini joto warriors no chwng twi dului chini bike rally chwng success khainani chwng uansugwi tonglai. Kunu swngmung bai tongno. Chini bike rally obono chwng tongnai, chini jehetu movement, permanent solution tei Greater Tipraland ni awareness no twiwi chini kwbangma luku bo tabuk, chini media ni bisingtwi chwng kwbangma nukha, Tipra Motha 2023 ni assembly election paimani yagulo Greater Tipraland ni kunu kok kwrwi kha, Tipra Motha bai tongkha ba Tipra Motha tabuk twrwk twrwk baikhlai tongkha hinwi je samani, abono chwng khwna message rwnani muchungo naidi, tabuk bo chwng Greater Tipraland tei one last fight choba hinwi je chwng salaimani 2023 ni election o. Chwng abo a choba no kitingwi no chwng khwnani chini bike rally, bisas khaiwi chini bwskango jeto chini tini ha bubagra phai sokpaijak, norok jotono sai mano. Chwng bwskango kaisa kotor ekdom biggest Tripura hasni itihas ni itihasik, itihas ni laibuma swijakna twi khe chwng tabuk a choba bo khainani thangwi tongo. Norok jotono media ni bisingtwi norok salsa sai manai abo. Bisi ler glak abo o mas ni bising sai manai. 17 Golaghati assembly to phaiglak ble sudu 12 simi de khlaijaknai. Kha khaio 17 Golaghati ni borok bo phaiglak hai ma tongo. Tophano in case borok phaima khe most welcome. Chwng jotono no janogo tamo 17, tamo 18, tamo 19 je phainani muchungo je Greater Tipraland choba o borok je phainani muchungo all are welcome. Jotoni baino khula. Chwng kebono banda khaiya. Hambai. Hingke tei kisa hingka hingke o jaga o bike rok thok rok baksa kwrwi tong khe thok rok hingka hingke bahai oro thik khe kisa misa jak naikhe personal hoite de ma thanglainai. Chwng uansukgo abo chini leaders rokno chwng jotono kisa misa chubalai chwng a bike rok thok rok chwng rwnai. Karon jehetu chwng nai phaikha chini agini simi no chwng 2021 ni simi chini je leaders tongnai hinai rok Chini oro tagi MLA, chini 12ta bajle MLA jehetu kwrwi, chini oroni kaisa no khoroksa chini tongmani, chini bubagra tongmani. Hai phano aphuru simi no chwng kosto khai chini leader jotono chubachu khai kisa misa je yago tongmani. Amo hai khe chubai no tini khwnani o rally no bo chwng success khainai. Chwng suru oro MLA ni simi pressure ya, jotono je leader swngnai rok bo pocket ni 1 taka, 2 taka, 100, 200 rwui chwng khwnani bike rally success khainai. Tei kaisa hwnkhe tei kaisa swngmung sir. Khwna koita somoi rogo chengjakno, koita ni thik o jwkang rwana rwnai, koita o jwkang phai gathering phaiwi ni. Abo nang thaising saka, chini 8ta o khwna gathering wngnai Takarjala North Higher Secondary School o. Chini bike rally start wngnai 10ta o. Hambai. Sogo haino hai joto media ni takhuk songno. Haising norok chini GS Sresti khuktwi khnakha. Ang haino hai koina muchungo khna je chini mega bike rally wngnani thang tongo. Sal kwdwkmani yagulo bui chini mothano durbol wngkha, motha baina naikha, kwbangma bodol thang tongkha hinwi sao. Phiyaba chwng tak phano kwrak, a phano chwng kwrak phunuknani thang tongo. Ang joto chini 12 Takarjala Assembly ni constituency ni joto chini warriors rokno ang koinai khna jorani bisingo phai chini o bike rally no success khlainani bagwi. Tei chwng o bike rally jeta khlaina thang tongo belai peacefully khainai chwng, aro kunu walai sulai ni kok phaiglak, chwng shanti babe chini je naharmung se chini main issue je Greater Tipraland tei permanent solution ni bagwi nai chwng aboni twi chwng khna kaisa awaimung panda tei kwchang kwchang khe chwng o bike rally khlainai phungni damchini simi chengwi chwng paithago chwng je nangsa jora nangwi chwng Khumulwngo thangwi ending khainai thaichungo chini GS hai khna rwkha bahai bahai khe bo lama tei chwng thangnai. Ang obono koina muchungo thaichung je samani je kubun constituency borok buda phaiman hwnkhe abono ang koinai ang kha o joto public warriors phai phano khoroksa khoroknwi leaders rokno sokpainai hinwi ang poito khlaio. Tamni hwnba ang bai chwng bai kwrwngkha already borok. Hani bagwi joto kwbang khe khna phainani bagwi o panda o chini bike rally no success khainani bagwi ang obono no koio tei chini warriors rokno ang obono koinai je kwchang kwchang khe bui chwngno kebengnani kwbangma chaitoknai. Sal kisa swkango nukha na norok chini amchaio kisa themrang rok phainai chwngno kebeng phaimani chwngno durbol hinwi uansugwi chwngno durbol khainani phiyaba chwng borokno chwng hamjakmung tak phano rwi tongo chwng borok themrang hinwi chwng themrang wngya. Kwbangma borok salaio je motha durbol wngkha je bike rok swbai kwlangjakha chwng abo ya je chwng abo durbol ya chwng bubagrani je hamjakmung kok pemani chwng abono se chwng follow khlaio je chwng bulai toklaini bagwi chwng Tipra Motha khlaiya. Chini main naharmung khe chini borokno permanent solution hai chini Greater Tipraland rwnani abo se chini naharmung chwng walai sulai chwng hamjakya. Hambai. Hambai joto media house chini tinini o press meet o phaimanjak phainai chini kaham hamya kokthumnani bagwi. Khana chini Tipra Motha ni wngwi kaisa mega bike rally khlaijaknai. O bike rally o chini joto leaders rok 12 Takarjala ni wngwi tei joto wings ni, YTF, TWF, TISF jotono manjaknai. Chwng tini khanani o rally o chwng koinai obono chini joto ADC village, chini 12 Takarjala assembly o ADC village tongmani joto leaders, every ADC village ni joto leaders rok full responsibility nawi, jar jar responsibility nawi chini warriors rokno discipline babe tubuwi chini gathering spot o phainani bagwi chwng norokno koio. Thaichungno sai thangkha, tini chwng o press meet o phai manjak phaikha chini YTF ni acting general secretary borom gwnang Suraj Debbarma tei chini Gabordi sub zonal ni chairman borom gwnang Apon Debbarma tei chini oro tongo acting secretary YTF central ni Biswanath Debbarma tei 12 Takarjala block ni wngwi acting secretary Samuel Debbarma tei chini oro borom gwnang Raju Jamatia YTF ni central ni tabuk kwtal committee khajayani bagwi acting secretary tongo tei chini YTF ni, chini 12 Takarjala block ni wngwi YTF ni acting president chini borom gwnang Brijesh. Chwng omo hai khlaiwi tini chwng joto wing ni president ba acting president rokno nahawi chwng oro press meet khlai maya phano chwng information chini warriors rokni thani rohornani bagwi chwng tini o press meet no ma khlaikha. Tei chwng khwna chini je timing tongmani, a timing o no chwng joto chini village level ni chini chairman, vice chairman tei members rok tei kubun ni chini active warrior rok no chwng obono koinai, active role nawi chini responsibility no chwng chini warrior rok no kaham khe twi dulwi chini gathering spot o phai manjak phainani bagwi chwng borok joto no koi. Tei kaisa swngna muchungma khe sir hai se, tabuk to aste aste Tipra Motha bai tongo hinwi lukun thani khwnao hai khe ba khorang tisama nukjagwi tongo. Omo khe bwswk jora tei kubui wng khe sakhe sir. Chwng to ang nije to am hai khwnaya kho. Abo bai tongo hwnwi, abo hwnwi tongnai, age bo hwnwi tongo. Amo hai to opposition party to abo hwnai no. Ar chini party ni bisingo chwng as strong as before, chwng tabuk tei bisi kwrak wngwi tongo. Tamoni hwnmale chini assembly election o chini 13 MLA chini already tongo. Tabuk chwng tini bubagra bo phai sok phaijak. Kono doubt kwrwi je chwng noromwi tongo, amo hai je sanai borok to saimano, abo ungkologo nangnai to borok tongo. Kebo borok, ang oro jagao, chini 12 Takarjala o ano joto borok hamjaknai abo kok ya. Chini MLA no bo joto borok hamjaknai abo kok ya. Masa musu hamjakya tongnai, amo hai borok rok o kok no sao. Baksa lukurok omno khwnawi no kha thwinai bo tongo. Je kha thwinai je saimai rokno khe tamo kok kwcharna muchung? Puila o kok kwcharna muchungmani khe obono kha thwinani dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi samung khainani thangkha khe kunu kha thwinani kok phaiya. Chwng kwbangma bosor romwi 1960 ni, 1965, 67 ni simi chwng nugwi phaikha, chini dophani bagwi samung, chini okra chakra rok, man gwnang, borom gwnang rok samung khlai phaio. Aswk kwbangma bosor romwi samung khai phaimani o, chwng kha thwinani kunu kok se kwrwi. Karon chwng kha thwinani, masa musu borok to tongnai no, joto borok same ya, mentality same ya, masa musu kha thwinani borok tongnai. Tobe khe ba amo chaya, chwng chini dophani bagwi samung khainani hinkhe, jotono kha no kwrak khlaiwi soi soi chwng dophano mwthangnani bagwi, jehetu chini bwskango bubagra tongo, chwng kha thwinani kok kwrwi. Abo ang chini lukurokno, Tipra Motha khainai, Tipra Motha loge o tongnai, tongya tongnai bo tongo, amorokno bo chwng kha thwinani kunu dino chwng amo hai naiya. Kha kwrak bai chwng samung khlai lainai, dophani bagwi thansa khlai. Hambai.